Merhabalar, bugün bir masa lambası var. 3 alkali pille çalışıyor. İçerisi oksitlenmiş. Uzun zaman kaldığı zaman bu şekilde oksitlenme durumu oluyor. Çok uzun süre kalacağı zaman bu pilleri çıkarmak gerekiyor. Öncelikle oradaki pislikleri ilk etapta bir çırpalım. Yeşillikleri görüyoruz, oksitlenme. Demirleri bir güzel kazıyalım. Demir kısımlarını. Zaten asıl demir kısımlarından oksitlenme oluyor. Diğer yerlerde bir sorun yok. Şurası bayağı bir kahverengi olmuş. Orayı biraz daha kazıyalım. Bunun haricinde zımparayı özellikle şu düz tornavidanın kenarından alacak şekilde kapatıp iç taraflarını yapmamız gerekiyor. Çünkü aşırı paslanmış yerler var. Normalde paslanma olmasa kulak çöpüyle şurada gördüğünüz ispirtoyla rahatlıkla silsek yetecek, ama paslanma olduğu için mecbur zımpara kullanmak zorundayız. Elimizde de yapalım geniş yerlerini. Yayları da iç taraflarını da iyice sürtelim zımparayla. Şimdi kenar hatlarıyla temizlendi. Ondan sonra ispirto ile sileceğiz. Şöyle bir köpük bardak alt kısmı, üst kısmını keselim. Bize altı lazım. Aşağı doğru indirip çıkarmayalım. Az bir ispirto dökelim. Uzun süre kaldığı zaman sıvılar buradan sızma yapıyor da bu çok uzun kalmayacağı için sıkıntı olmayacaktır. Şimdi hemen bunları silelim. İspirto daha önce de tercihimiz. İletken bu tür yapılarda paslanmayı önleyici etkisi var. Çok çabuk da buharlaşıyor. Genel hatlarıyla bu oldu. Şimdi buna 3 tane pil takalım. Evet, pili taktık. 3 tane pili taktık ve çalışıp çalışmadığını kontrol edelim. Gayet güzel oldu. Artık kullanılabilecek özellikle. Çok uzun süre, dediğimiz gibi, pili bu tür uzun süre kullanmadığımız aletlerin içerisinde bırakmamak lazım. Bu uzun süre kalmış onu. Ve buna bağlı görev yapmama sorunu vardı. Pilleri atık kutusuna attık ve etrafı kirletmem adına belli bir kutuda toplamış oluyoruz. En azından geri dönüşüm için etrafı kirletmemiş oluyor. Bu sayede bir projeyi daha sonlandırmış ve temize çıkarmış olduk. İzlediğiniz için teşekkürler.